Saya lagi nih pusing nih. Baru, baru, baru. Atas. Pas. Ke meja panitia sekarang. Jauh, jauh, jauh. Bagus, siap, oke. Ayo, Ndi, tangan, Ndi.